Cuenta la leyenda que existe un lugar donde los sonidos nos envuelven, nos atrapan y nos alcanzan. Un lugar donde los sonidos pueden convertir un momento en algo mágico. Donde el sonido es más fácil sentirlo que explicarlo. Y donde si cierras los ojos, podrás oír sin necesidad de ver. El crepitar del fuego, su luz y su calor. La explosión de la pólvora, su fuerza y su olor. El romper de las olas, su calma y su color. El sonido de la voz. El sonido de la fuerza. El sonido del sabor. La música. Ese lugar existe. Déjate atrapar por sus sonidos y adéntrate en sus fiestas. El Campello, el so de la festa.